Uanama singcha patimung, bwsla Horicharan Debbarma buma Parboti no hor kuthuk jorao tanwi buthar khibirika. Koktwmao saimankha Ratanpur Radhanagar amchaio Khowai Podobilo. DD report, Nokbar News. Are tam gotha nangmani. Tini phungai ang mane bwsawi naina thangkha ta ani bwkrajwk tang tini khe bwsaya ang tong hinwi. Hwnkhe naina hin thangba, hwnkhe naina hin thang tongkha ang tang naiya kho. Ulo naiya nang mairang khantarok swng kari sigana hin sakha ta. Hwnkhe ani kaki phaikha hwnkhe tini tang nini bwkrajwk ba chini ang thaliya hin sakha ta. Hwnkhe sido tini ba tang silaiwi bwsai tongkha tongkha ang khulok nai gana doga hin sakha ta. Hwnkhe doga thang khulok nai ba yakung yak suja suja wng tongkha. Hwnkhe suja wng tongma pore ang er pore mo bokhorok. Saboni suja wng yakung? Ani mani ta. Da. Hwnkhe mo bokhorok ba tang khakalap gana phaijak hin tong ta. Hwnkhe khakalap gana phaijak mo to wngna kok ya mukhurubui thuka hwnkhe to o tikhe phaina kok ya suja khaiwi hinwi wngkha ta. Hwnkhe olo khai mo tikhe totra naisanai ba totra o kusu kwrwi. Sabo le tan khana bono? Sabo le tano hinmani tak mwnai no tano hin mankha ta. Bo mwnai? Tak ani buprang rok ta. Kusu rok? Kusu jotoni kusu. Bo nogo walaijak rok ta? Ehe walaijak kunu kwrwi. Kunu walai suglai kwrwi. Bwthainani mung khai? Horicharan. Horicharan. Je thwinaini mung khai tamsa? Parboti. Bini umor rok bwswk wngkhana? Bini boyos? Wngkhana 55 rok wngkhana. Je bwthainaini khe? Bwthainaini khai to 20 ati rok nang ta. Emne tabuk je bwthainani borok oro da na police da twlangkha? Police o ri. Police o twlangkha. Mo para khai? Mo Radhanagar. Koita rogo norok thwimani rok sai mankha? Koita o thwimani sai manna hwnkhe eko phung 5:30, 6ta no himankha ta. Horo da butharkha na bono? Horo da butharkha na phungo da butharkha saimaya to phone chwng phungai nukha ta. Emne bo chuwak rok no da nang? Ehe. Chuwak rok walai sulai wngwi da butharkha? Ehe, ehe, ehe. Kun chuwak rok nangya? Ehe. Hwnkhe tamni bagwi butharkha na amo saimaya na? Tamni bagwi butharkha abole saimaya hwnkhe u swkang bo horo mane da twiwi wngkoi tongo hinsa. Sabna bini mano bwtharna bagwi? Bwtharna nai tam khaina nai hwnkhe twio hinsa ta bo. Twio. Ano phungai kha hwnkhe no bwchai phaikha khe saka hwnkhe ang saka phaidi nwng oro thupaidi aro ta thudi. Chwng bai no phaiwi nwng thudi hinwi miya horo bo saka. Hwnkhe thangliya ta norok bai? Ehe thaya oro thunani hinsa bo. Hwnkhe thuna khe thuriya kon hinwi maya ko khurui ang no berai rikha ta. Eme sikla na kaijiya kho? Sikla, kaijiya kho. Acha, hambai.